Dikira artis lewat gara-gara pakai parfum ini. Seriusan, ini tuh parfum wanginya berasa orang kaya. Padahal cuma 30 ribuan doang. Wanginya fresh banget dan tahan lama. Dan spesialnya lagi, ini tuh parfum bukan hanya cewek aja yang pakai, cowok juga bisa. Recommended banget. Daripada kalian penasaran, mending check out sekarang deh.